Сывлӑха сыхлассипе Чӑваш Енре пӗлтерӗшлӗ проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри 28 шкулта ачасен куҫ ҫивӗчлӗхне упрассипе ятарлӑ пӳлӗмсем уҫӑлчӗҫ. Пирӗн республикӑра пуҫарса янӑ ӗҫ Раҫҫейшӗн те ҫӗнӗлӗх. Пӗрремӗш класра вӗренекенсенчен кашни вуннӑмӗшӗ, шкул пӗтернӗ тӗле вара ҫамрӑксенчен ҫурри япӑх курать е ытти куҫ чирӗпе аптӑрать. Республикӑри офтальмологи больницин врачӗсем Шупашкарти хӑш-пӗр шкулсенче темиҫе ҫул куҫ хӑнӑхтарӑвӗсем ирттернӗ, ятарлӑ тренажерсен уссине ҫирӗплетнӗ. Ҫакна тӗпе хурса Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пур ҫӗрте те профилактика ӗҫне йӗркелеме йышӑннӑ. Больницӑсене илсе каяс мар тесе кунта пӗрле вырӑнтах лечит туса, ашшӗ-амӑшсене ҫӑмӑллӑх туса сывлӑхпа, куҫпа енчен сывлӑхпа ҫирӗпле ӳстӗр тесе эпир ҫак кабинета паян уса пӗрле шанса тӑрасшӑн. Пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ каланӑ медицина кашни валли тесе как раз ҫак проект школьная медицина тӑрӑх эпир кунта кӗртсе ытти шкулсене малашне эпир кӗртсе пырӑпӑр. Сывлӑха упрамалли программа вунӑ куна пырать. Тренажерсем ҫинче тунӑ хӑнӑхтарусем куҫ мышцине ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Воспитани тӗлӗшӗнчен те пысӑк усӑ. Ачасем куҫа упрамаллине ӑнланса телевизор е компьютер умӗнче вӑхӑт сахалрах ирттереҫҫӗ. Ку таранччен республикӑри чылай шкулта медицина пӳлӗмӗсем йӗркеленӗ. Унта прививкӑсем тӑваҫҫӗ, шӑл юсаҫҫӗ, малашне куҫ вичкӗнлӗхне те упраса пырӗҫ. Ҫитӗнсе пыракан ӑрӑвӑн сывлӑхне пур енлӗн сыхласси шкул медицинин тӗп тӗллевӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Татьяна Иванова, Семен Антонов.